Helo blant, Miss Davies sydd yma. Gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn bob un. Rydw i'n mynd i esbonio sut i wneud tasg Cymraeg 1. Cyn i chi wneud y tasg yma, mi fydd angen i chi wylio y stori Ti yw fy arwres. Yn eich pecyn ac ar Teams, mae yna link sydd yn arwain chi i'r stori. Neu allwch chi fynd ar Google a teipio Ti yw fy arwres Covid-19. Ar ôl i chi ddarllen y stori, dwi eisiau chi feddwl am y cymeriadau, sef Ariro a Sara. Cymeriad oedd Ariro roedd yn byw yng nghalon Sara. Pan doedd Sara ddim yn teimlo'n fewr iawn, roedd Ariro yna i helpu, fel bod Sara yn gallu teimlo fel arwr hefyd. Eich tasg chi yw i feddwl am gymeriad all helpu chi i fod yn arwr neu arwres. Gall cymeriad edrych fel unrhyw beth yr hoffech. Dyma un rydw i wedi creu. Enw fy nghymeriad yw Gofi, sydd yn mynd i fyw yn fy nghalon i. Mae Gofi yn gofalu amdano ni gyd. Cafodd Gofi henw oherwydd ei bod hi'n gofalu am eraill. Cymeriad cyfeillgar yw Gofi. Mae Gofi yn gallu hedfan mor uchel fel ei bod yn gallu fy rhybuddio am unrhyw beryglon. Os ydych chi'n cyffwrdd Gofi, mae hi'n gynnes. Mae'n cynhesu unrhyw deimladau oer. Mae Gofi yn gwenu o hyd mwyn codi calon. Tro chi yw hi nawr i greu cymeriad eich hun. Disgrifiwch rinweddau eich cymeriad. Beth ydy hi neu fe yn gallu gwneud? Beth ydy eich cymeriad yn gwneud i godi calon? Dyma rhai syniadau o gymeriadau arall. Hefyd, dyma dechreuadau brawddeg i'ch helpu. Pob lwc!